C'est reparti Lionel. Hein? C'est reparti. Ouais, ça y est, on a réussi à renvoyer à Deury. Bernard est rentré dans le mât au forceps. Et on a réussi à récupérer la drisse qu'on a réparée. Bon voilà, Deury, pour l'instant, on est à 25 nœuds. Bon, c'est déjà bien, c'est mieux que tout à l'heure en tous les cas. On va faire un petit arrêt aux Açores pour repasser la drisse dans le mât comme il faut et repartir à 100% du potentiel après les Açores. Voilà. Voilà. Bon. Voilà. Et on a Birbac qu'on voit pas très bien. Derrière qui est en train de nous rattraper. Ouais, du coup, il nous rattrape plus maintenant. Bah là, depuis qu'on a renvoyé, ça doit être un peu plus équilibré. Ouais. Je le vois moins grossir, Ouais. Bon, et bah, plus tard. Ouais, la suite au prochain épisode.